Ndi khou vha ṱanganedza kha ino tshumelo ya nduvho ya kereke matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe na vhone ro vha ri tshi tea na ngoho u bvela phanḓa na u luvha Mudzimu, bvela phanḓa na u mu renda na u mu khoḓa ngauri ene u khou bvela phanḓa na u ri tsireledza na u ri tonda na u ri vhavhalela zwifhinga zwoṱhe. Katela na tshifhinga tshenetshi tsha corona virus. Vhashu kha ri imbe luimbo lwa 116, ri imbe 1, 2 na 3 ri tshi renda Muṋe washu, ri tshi khou ḓilugisela u ḓiṱukufhadza phanḓa hawe, fhumula phanḓa hawe, ri tshi humbela pfariso i bvaho khae. Khonani yanga yone yone ndi Yesu a ntakadzaho kha dzoṱhe dzoṱhe ṱhama dzi re hone a hu na a mu fhiraho mufunwa mufunwa wa mbilu yanga ndi Yesu khonani yanga mufunwa mufunwa wa mbilu yanga ndi Yesu khonani yanga vhashango lino vha fhaṱa naho ṋamusi na pfana matshelo matshelo vha vho ḓo u laṱa wa sala vhunga tsiwana a sa ṱuwi a sa ṱuwi tsini hanga ndi Yesu khonani ya sa ṱuwi a sa ṱuwi tsini hanga ndi Yesu khonani yanga vhashango lino vha funesa vhahulu na vho pfumaho ndi thundu ndi thundu dzine vha tamesa vha sa nda o tshinyalaho a sa ṱaluli a sa ṱaluli ndi wanga ndi Yesu khonani yanga sa ṱaluli a sa ṱaluli ndi wanga ndi Yesu khonani yanga. Kha ri fhumule ri ḓiṱukufhadze phanḓa ha Muṋe washu ri tshi humbela pfariso i bvaho khae. U fariswa hashu kha ino tshumelo hu bva dzinani ḽa Yehova Mudzimu washu wa lini na lini, Musika ḽiṱaḓulu na shango na zwoṱhe zwi re khalwo. Vhafunwa nga Muṋe washu Yesu Kristo, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo na lufuno lwa Mudzimu Khotsi ashu kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe kha ino tshumelo, nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa mbiluni dzashu na vhutshiloni hashu kha ino tshumelo. Amen. Vhashu kha ri bvele phanḓa na lwono luimbo 4, 5 na 6, luimbo lwa 116. O nṱoḓa a bva ngei ṱaḓulu a edza muthu anga nṋe a nthula Thula mulandu muhulu a tshi ri ri pfumedzane o lifhaho o lifhaho zwivhi zwanga ndi Yesu khonani ya o lifhaho o lifhaho zwivhi zwanga. tshinyaho. Ndi ḓi ya ndi naye nḓilani havhuḓi naho vhifhaho. Mulweli tshiṱangu tshanga ndi Yesu khonani yanga. Mulweli tshiṱangu tshanga ndi Yesu khonani yanga. Khonani yanga yone yone mufunwa a sa ndaṱiho ane ndi tshifa a vha hone a nkhwala nda olowa ngei seli hayani hanga ndi Yesu khonani yanga. Ngei seli hayani hanga ndi Yesu khonani yanga. Vhashu kha ri bule zwine ra tenda zwone roṱhe ri ri ndi tenda Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, musiki wa zwa ṱaḓulu na zwa fhasi. Ndi tenda na Yesu Kristo murwa wawe mubebwa eṱhe Murena washu, ene o ṱanganedzwa Muya Mukhethwa, o bebwa nga Maria musidzana, o ṱungufhadzwa misi ya Pontio Pilato, o vhambwa tshifhambanoni, o fa o swiṱwa, o tsela muvhusoni wa vhafu, a vuwa vhafuni nga ḓuvha ḽa vhuraru, a vhuyelela ṱaḓulu, a dzula thungo ya tshanḓa tsha uḽa tsha Mudzimu, Khotsi Ramaanḓa oṱhe, hune a ḓo vhuya a sengisa vha tshilaho na vho faho. Ndi tenda na Muya Mukhethwa, kereke nthihi khethwa ya Vhakriste, khonani ya vhakhethwa, u hangwelwa ha zwivhi, u vuwa ha mivhili, na vhutshilo vhu sa fheliho. Amen. Vhashu kha ri bvele phanḓa na u imba ri tshi khou ḓilugisela u thetshelesa mulayo wa Muṋe washu. Ri imbe luimbo lwa 117, ri luimbe lwoṱhe 1, 2 na 3. Ṋaledzi swiswini a si Yesu na mudengu zwivhini ndwela tsiwana vhukudela tshoṱhe ṱhama khulwane ndi zwi wana zwoṱhe. A ri thetshelese zwashu milayo ya Muṋe washu kha Exoda 20 u bva kha 1 u swika kha 17. Mudzimu a mbo amba maipfi aya oṱhe a ri, Ndi nṋe Yehova Mudzimu wau, we a u bvisa Egipita nḓuni ya vhupuli. Ndi songo u vhona u na midzimu i sili. U songo ḓivhaḓela mudzimu kana tshifanyiso tsha zwa ṱaḓulu kana zwa fhano fhasi kana zwa maḓini na zwi re nga ḓasi ha ḽifhasi. Zwenezwo u songo zwi gwadamela kana wa zwi rabela, ngauri Nṋe Yehova Mudzimu wau ndi Mudzimu wa vhuhali, ndi vhila mulandu wa vhokhotsi kha vhana u swika lushakani lwa vhuraru na lwa vhuṋa kha vhane vha nnyadza. Hone ndi tonda vha maḓana na maḓana a vhane vha mpfuna vha tevhedza milayo yanga. U songo amba dzina ḽa Yehova Mudzimu wau nga fhedzi, ngauri onoyo ane a amba dzina ḽa Mudzimu nga fhedzi, Yehova ha nga mu litshi. Elelwa ḓuvha ḽa Savhatha u ḽi khethe, u shume maḓuvha 61, u vuledze mishumo yau. Ḓuvha ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili ndi Savhatha ya Yehova Mudzimu wau. Nga ḽeneḽo u songo fara mushumo na muthihi, iwe na murwa wau, na ṅwananyana wau, na mulanda wau wa munna na wa musadzi, na kholomo yau, na mueni o ḓaho muṱani wau, ngauri Yehova o sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi na lwanzhe na zwoṱhe zwi re khalwo nga maḓuvha 61, a awela nga ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili, o itela zwone a tshi fhaṱutshedza ḓuvha ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili a ḽi khetha. Hulisa khotsi au na mme au, uri u lalame u kha shango ḽe Yehova Mudzimu wau a u ṋea ḽone. U songo vhulaha, u songo vha phombwe, u songo tswa, u songo amba vhuṱanzi ha u zwifha kha wa haṋu, u songo emula nnḓu ya wa haṋu, u songo emula musadzi wa wa haṋu, na mulanda wawe wa munna na wa musadzi, na kholomo yawe, na mbongola yawe, na mini na mini zwi re zwa wa haṋu. Kheyi milayo ya Muṋe washu ine ya dzumbulula vhuvha hawe na zwine a funa zwone na zwine a zwi lavhelela kha riṋe sa vhalanda vhawe, sa vho tshidzwaho nga malofha a Kristo, vhane arali ri tshi ri ri livhuwani Mudzimu, ra fanela uri nga u mu luvha na nga u mu shumela na nga u tevhedza milayo yawe. Vhashu ro tshimbila ri tshi kandekanya heyi milayo nga kuhumbulele, kuambele na kutshilele kwashu. Kha ri aravhe heyi milayo ri tshi khou imba luimbo lwa 154 hune ra zwi pfa uri ngoho muya wa Mudzimu u khou ri kaidza, Ipfi ḽawe ḽi khou ri kaidza, milayo yawe i khou ri kaidza. Kha ri ṱuṱuwedzee u bula vhutshinyi hashu na musi ri tshi khou imba holo luimbo, ri tshi khou aravha milayo yawe, ri zwi ite ri tshi khou bula vhutshinyi hashu. Kha ri imbe luimbo lu lwa 154 1 u swika 5. Ri tshi khou ḓi ri tshi khou aravha milayo yawe. Yesu wa vhuthu u a mphulusa, Yesu wa vhuthu u mpfuna vho, ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋe wo wo mpfuna vho. Ndo vha ndo vhofhwa nda vhaisala, wa nkhathutshela nde tsiwana. Ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋe wo wo mpfuna vho. Wa ḓa wa ndwela, wa mbofholola, wa nṱusa nyofho na vhulidzi. Ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋe vho wo mpfuna vho. Ndi tshi ri ndo fa ndo lovha tshoṱhe, wa ntshidza wa. Nda ri na nṋevho wo mpfunavho, wa nṱusa zwivhi, wa ntshululela malofha au o nṱanzwaho. Ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋevho wo mpfunavho. Vhashu, kha ri bvele phanḓa no imba luimbo lwonolu lwa 154 u bva afho kha 6 u swika kha 10, ri tshi khou ḓilugisela u ita thabelo, u ya phanḓa Muṋe washu nga thabelo. Musi ndo xela u ḓi ntsevhela, u tshi ri vhuya iḓane, ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋevho wo mpfunavho, u ḓo ḓi ntonda wa ḓi ntshimbidza kha nḓila yau yo lugaho. Ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋevho wo mpfunavho, u ḓo ḓi mpodza vhuṱungu hoṱhe, u ḓo ḓi rudza mbilu yanga. Ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋevho wo mpfunavho, u ḓo ntswikisa ngei dakaloni, muḓini wau wo nakaho. Ndi iwe we wa pfi wo funa vhathu, nda ri na nṋevho wo mpfunavho, ndi ḓo u renda na vhaangelo na vhathu vhoṱhe vho tshidzwaho, ra khoḓa ri tshi ri wo funa vhathu, nda ri na nṋevho wo mpfunavho. Kha ri ye phanḓa ha Muṋe washu nga thabelo, kha ri rabele. Mukhethwa, mukhethwa ndi Yehova Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, Mudzimu a fulufhedzeaho, ane ra kona u ḓitika na u ḓigogoḓedza ngae tshifhinga tshoṱhe na tshifhingani tshenetshi tsha coronavirus. Ri livhuwa tsireledzo na mbavhalelo yavho zwifhinga zwoṱhe. Ri khou livhuwa vhutshilo, ri khou livhuwa tshiimo tshe vha ri vhea khatsho tsha u vha vhana vhavho. Vhugala hovhu, tshifhinga hetshi tshine ngatsho ra kona u vha renda na u vha khoḓa na u vha tshilela, zwo itwa nga Yesu Kristo uri ri vhe vhana vhavho nahone ri vhe maḽaifa a muvhuso wavho. Na ngoho ri khou funa u ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho ri tshi vha khoḓa, ri tshi vha renda nahone ri tshi vha livhuwa. Ri khou livhuwa na mitakalo, ri khou livhuwa na dakalo ḽine ḽa ṱaha mbiluni dzashu u ḓivha uri ro tshidziwa nahone lwo fhelelaho, ri vhana vhavho lwo fhelelaho nahone zwo khwaṱhiswaho nga malofha a Yesu Kristo o shuluwaho thandani ya tshifhambano, zwa khwaṱhiswa mbiluni dzashu nga Muya we vha ri ṋea, ane a dzula na riṋe a tshi ri alusa, tshi ri ṋea dakalo na mitakalo. Ri khou livhuwa na lutamo holu na mafulufulu haya ane roṱhe na vhana vhashu, vhaswa, vhafumakadzi, vhanna, vhaaluwa na vharangaphanḓa ra kona u dzula ri tshi dzulela ipfi ḽavho, ra shumisa na zwirathisi hezwi uri ri kone. U ṱumana navho vhushaka ha dzimbilu, vhushaka hashu navho vhu ḓi bvela phanḓa na nga yeneyi nḓila naho ri sa koni u kuvhangana nga nḓila yo ḓoweleaho. Fhedzi ri khou livhuwa Khotsi ashu musi vhone vha tshi khou zwi ita uri ri kone u dzula na vhana vhashu, vhaswa, vhafumakadzi, vhanna, vhaaluwa na vharangaphanḓa vhashu. Ri dzulele ipfi ḽavho, ri dzule milenzheni yavho, ri thetshelese vhone vha tshi amba. Ri khou livhuwa na dziṅwe tshumelo vhukati ha vhege, hu nga vha dzinguda Bivhili dza vhaswa dzine dza khou bvela phanḓa, nguda Bivhili dza vhafumakadzi dzine dza khou bvela phanḓa. Ri khou humbela Khotsi ashu uri vha farise na vhanna uri vha kone u dzhia ḽiga, vhane vha khou ranga phanḓa heyo phurogireme vha kone u vha na mafulufulu na lutamo lwa uri hu vhe na nguda Bivhili dzine dza yelana na vhanna, uri Khotsi ashu ri aluwe roṱhe ri tshi alutshela kha vhone sa vhanna. Na zwiṅwe zwikhala Khotsi ashu hune ha vha na dzipfunzo dzi yelanaho na zwa vhaswa, Muṋe washu ri khou vha ḓisa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho uri vha kone u aluwa vha tshi ḓivha vhone, vha tshi vha funa, vha vhe na mafulufulu a u ḓa phanḓa havho vha tshi vha humbela. Na pfunzo dzine dza khou funziwa maelana na vhaswa maelana na ṱhoḓea ya u ambisa na u ambiswa. Muṋe washu Ramaanḓaoṱhe ri khou humbela uri vha farise na vhaswa vho fhulufhuwaho, vhaswa vha si tsha vha si tshenaho ndavha, uri Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe vha zwi vhone uri ndi vhone vha ṋeaho vhuswa Ndi vhone vha ṋeaho tshisevho, vho zwi amba nahone vho zwi fhulufhedzisa. Vha a rendiswa nga musi vha tshi ṋea vhaswa vhafarisi vho fanelaho. A si Adamu o ṱoḓaho mufarisi. Ndi vhone Khotsi ashu vho sumbedzaho uri ndi vha khou funa Adamu a tshi vha na mufarisi o fanelaho. Zwino Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, kha vha zwi ite, vha farise vhaswa vhashu na vho fulufhuwaho, na vha si tshenaho ndavha, na vho ḓibvisaho kha fulo heḽi, kha tshipikwa hetshi, vha si tsha rabelaho ngazwo, vha si tsha funaho na pfunzo dzo no elana nazwo, vha si tsha vhudzisaho na luthihi, vhane Khotsi ashu zwi tshi ambiwa vha sedza thungo. Ri khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho, ri tshi khou funa Khotsi ashu u ḓisa havha vhaswa, uri vha kone u zwi pfa uri na ngoho kana vha na miṅwaha yo vhalaho, vha na miṅwaha ya 30, vha na miṅwaha ya 40, vha khou hovhelela ya vhu 50, a zwi na ndavha, ngauri vhone vha khou funa tshi tshi vha tshikolo tshavhuḓi, mbingano i tshi vha tshikolo tshavhuḓi tshine muthu a kone u guda lufuno, a kone u ḓivha lufuno nga nḓila yo khetheaho na muthu muthihi, zwi sa khathali uri o mu wana lini. Fhedzi tshenetsho tshifhinga, u thoma hanefho, hu thoma tshikolo tshavhuḓi tsho ḓivha vhone, tsho ḓivha lufuno lwavho nga nḓila yo khetheaho. Khotsi ashu, ri khou ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, ri tshi humbelela vho na vhaaluwa vhashu na vhana vhashu. Malwadze haya a vhonala a tshi konḓa vhukuma, ane a kona u ḓela vhana vhashu na vhaaluwa vhashu nga nḓila ine Khotsi ashu ra khou humbela uri vhone vha vha tsireledze, vha vha farise. Zwifhinga hezwi musi hu tshi khou rothola nga u rali, marambo a sa tsha tenda, miraḓo i si tsha tenda, vhone vha ri vhulungele vhone, vha vha farise Khotsi ashu. Ri khou ḓa kha vhone ri tshi humbula na mishumo, ri tshi humbula zwikolo, ri tshi humbula heḽi shango, ri tshi humbula ikonomi yaḽo, ri tshi humbula vharangaphanḓa, hu nga vha fhano shangoni ḽino, hu nga vha kha dzhango ḽa Afrika, hu nga vha kha khuḓa nṋa dza shango. Khotsi ashu Ramaanḓa oṱhe, ri khou ḓa kha vhone ri tshi vha gwadamela uri kha vha farise vhatholi na vhatholiwa, Khotsi ashu, vhushaka vhu vhe havhuḓi. Vhatholi vha vule mbilu na zwanḓa zwavho, vha farise vhatholiwa vhane vha tea u unḓa na u farisa miṱa yavho. Na zwikolo, Khotsi ashu, hu khou vuleliwa uri vhana vhashu vha ye zwikoloni, tsireledzo zwikoloni, zwoṱhe zwine zwa fanela u itea, vharangaphanḓa vha khou tsa vha tshi gonya vha tshi khou edzisa Khotsi ashu. Fhedzi ro no tenda uri zwi bva kha vhone, ro no tenda uri vhone vha langa vhutshilo, ndi vhone vhane ra kona u sedza kha vhone, ndi vhone vhane vha nga fhufhura vha bvise heḽi dwadze. Vha ḽi bvisa vhukati hashu. Ndi vhone vhane ra lilela vhone, Khotsi ashu. Vhone a vha langiwi nga tshitshili, vhone vha langa zwitshili. Iṱali mimuya i a kona u fhumula musi vhone vho i kaidza. Vhone vha a kona u kaidza zwithu zwoṱhe uri zwi luvhe vhone. Zwino ri a tenda uri Khotsi ashu na tshitshili hetshi tshi nga fa musi vhone vho laedza. Khotsi ashu Ramaanḓa oṱhe, ri khou ḓa kha vhone ri tshi tenda uri vhone vha ḓo farisa ikonomi ine ya vha yo wela fhasi tshoṱhe. Vhone kha vha farise, Khotsi ashu, uri tshiimo hetshi tshi sa vhe tshi tsaho tshi welelaho, tshi vhe tshiimo tshine tsha nga kona u vuwa uri roṱhe, Khotsi ashu, ri kone u vha na vhutshilo havhuḓi. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, ri khou livhu, ri khou u livhuwa kereke, ri khou livhuwa pfunzo dzoṱhe, ri khou livhuwa zwirathisi hezwi, ri khou livhuwa vhaḓinḓa vhavho vhane vha khou u shumisa tshikhala hetshi vha tshi funza Ipfi ḽavho. Ri humbela uri pfunzo hedzo dzoṱhe, Ipfi ḽavho ḽi ye ḽi swike na he ha vha hu sa konadzei, ḽi vule minango he ha vha ho valea. Vhoṱhe vhe vha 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 si tsha kona u vha na ndugelo ya u dzhena nga muṋango vha kone, Khotsi ashu, u puṱedza, vha kone u dzhena khazwo, vha vhe na dzidatha, vha kone u dzi shumisa, vha kone u thetshelesa milaedza i bvaho Ipfini ḽavho. Khotsi ashu, ri khou humbela uri tshumelo dzoṱhe dzine dzina ḽavho ḽa khou rendiwa, ḽa khou khoḓiwa, ḽa khou ḓivhadzwa, dzi vhe dzine vhone vha dzi shudufhadza, vha dzhena khadzo, vha farisa uri na ngoho zwi ḓise tshedza na muṋo fhano shangoni. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, ri khou amba na vhone ri tshi ḓivha uri hu na vhane vha khou lwala, vhane Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe vha thuvhuni dzi fhisaho, vhane Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe vha khou shaya tshanḓa tshavho tsha vhuthu, tshanḓa tshavho tsha phodzo. Ri a zwi ḓivha uri vhone nḓevhe yavho a yo ngo dzinga, vha a kona u pfa zwililo zwashu, Khotsi ashu. Muṋe washu, ro ḓa ra vha lilela ri tshi khou humbula nga Thingahangwi Nengwe Khulu, ane ro pfa mulaedza wa uri vhone vho mu awedza, vhone vho mu dzhia. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, zwo itea mulovha, ri khou ḓa kha vhone ri tshi lila na muṱa wa Nengwe Khulu o wo ṱutshelwaho nga mufunwa, wo ṱutshelwaho nga thingahangwi. Ri khou ḓa kha vhone Khotsi ashu ri tshi humbela uri vhone kha vha vhe na muṱa wa Nengwe Khulu, vha vha farise tshifhingani hetshi. Fhedzi ri khou livhuwa uri Vhone vho vha vho ṋea, vhone vho dzhia, nahone hu khou itea lufuno lwavho. Ri khou humbela uri na ngoho mushumo hoyu na musi u tshi khou tea u dzudzanyiwa wa u vhulunga, u itee nga nḓila ine dzina ḽavho ḽa kona u rendiwa, ḽa kona u vhonala, nahone mbilu vha dzi dzudzanye nga nḓila ine vha nga kona u ṱanganedza, vha vhona vhone kha zwoṱhe, vha luvha vhone, vha renda vhone. Na musi vha tshi khou zwi ita, vha zwi ita hu na muya hoyo. Ri khou ḓa kha vhone, Khotsi ashu, ri tshi humbela uri vhone vha vha farise tshifhingani tshino, vha farise na vhoṱhe mashaka na dzikhonani na vhane a vha nga koni u swika nga tshiimo. Ri khou tenda uri vhone vha ḓo vha farisa hoṱhe hune vha ḓo vha vhe hone, uri Khotsi ashu thi nga hangwi Nengwe Khulu a kone u vhulungwa zwavhuḓi. A vha ri hangwele ra ṱudza he ra enda ri tshi kandekanya milayo yavho nga kuhumbulele, kuambele na kutshilele kwashu. Vha ri ṱanzwe vhutshinyi hashu nga malofha a Murwa wavho, Mutshidzi washu Yesu Kristo. Nga Muya wavho vha ri farise u tshila ri tshi vha pfa, ri tshi vha takadza. Ro amba navho, Khotsi ashu. Ri a tenda na u fulufhela uri vhone vho ri pfa nahone vha a kona u ri aravha na u fhirisa zwe ra humbela. Dzinani ḽa Kristo, Murena na Mutshidzi washu. Amen. Vhashu, mulaedza wa ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo wana kha Lukasi, Luka 4, 18 na 19. Ndi ḓo vhala nga ṱhalutshedzo ya kale ya Tshivenḓa na ṱhalutshedzo ntswa ya Tshivenḓa. Muya wa Mudzimu u kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha ḓivhadze mafhungo maḓifha, ndi fhodze dzimbilu dzo pwashekanywaho. Wo nthuma u huwelela mathubwa zwauri o vhofhololwa, mabofu zwauri a ḓo vhona, vho shengedzwaho ndi vha humisele hayani vho vhofhololwa, ndi huwelele ṅwaha u takadzaho wa Murena. Ṱhalutshedzo ntswa ya Tshivenḓa i ri, Muya wa Muṋe washu u kha nṋe, O nḓodza uri ndi funze vha si na tshavho mafhungo maḓifha, ndi ḓivhadze uri mathubwa a ḓo vhofhololwa, mabofu a ḓo swinguluswe, a swinguluswe, uri ndi lamulele vho kandeledzwaho, ndi ḓivhadze U ḓa ha ṅwaha wa u tshidzwa nga Muṋe washu. Vhashu ṋamusi ri ḓo pfa nga mushumo wa Muṋe washu wa vhupfumedzanyi. Hetshi tshipiḓa tshi ri humbudza nga mushumo wa Yesu Kristo we a ḓela wone wa u pfumedzanya. Zwino hu na zwithu zwiraru zwine nda khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri zwi pfhe zwavhuḓi ri tshi khou ṱoḓa u fhindula mbudziso ya uri hu khou pfumedzanywa vhonnyi, ngauri ri fanela u pfesesa uri ndi vhonnyi vhane vha khou pfumedzanywa nahone vha khou pfumedzanywa kha zwifhio nahone zwi vhonala hani. Ndi zwa ndeme vhahashu u ḓivha uri ndi nnyi nahone vha khou pfumedzanywa kha zwifhio nahone zwi vhonala hani uri ri kone u pfesesa mushumo wa Yesu Kristo wa vhupfumedzanyi. Tsha vhuvhili, kha hetshi tshipiḓa ri vha ri khou humbudziwa nga vhungoho ha mafhungo haya, ha vhuṱungu, ha zwivhangi, ha zwi ḓa nga murahu zwo vhangwa nga tshivhi. Tshivhi tsho ḓisa ngoho heyi, tsho ḓisa vhuṱungu kha vhathu. Ndi tshone tshivhangi tshihulwane, ndi wone mudzi muhulwane wa u vhanga Heyi khakhathi ye vhathu vha wela khayo, ene ndi yone nḓila ine Mudzimu a zwi vhona ngayo, a zwi sedza ngayo. U funa vhathu, ha funi zwivhi, ngauri zwo ḓisa vhuṱungu, zwo ḓisa ngoho heyi ine ra tshila khayo, reality heyi, tshiimo hetshi. A ri pfesese hohu vhungoho, vhuṱungu na zwivhangi hezwi. Ndi tshithu tsha vhuvhili. Tsha vhuraru, ro pfesesa-ha uri zwo itea kha nnyi, ndi zwifhio zwo iteaho, zwi vhonala hani. Ra dovha hafhu ra pfesesa vhungoho hazwo, vhuṱungu hazwo, nḓila ye. tshivhi tsha ṱangula vhathu nga ngaho na nḓila ine Mudzimu a zwi vhona ngaho a tshi funa vhathu a tshi a sa funi zwivhi then zwi ḓa ha kha tshithu tsha vhuraru tsho uri zwi tandululwa hani ende ndi hafho hune ra kona u vhona nḓila dze vhathu vha dzi edzisa vha tshi edzisa u tandulula heyi thaidzo na nḓila ine Mudzimu a i ita, a i sumbedza, u bva murahu, ya u pfumedzanya muthu Nae, nga murahu ha musi ho vha na u khauwa ha vhushaka, ho vha na u fa ha vhushaka, uri Mudzimu o zwi itisa hani uri heyi phurogireme ya vhupfumedzanyi i konadzee zwavhuḓi. Zwino vhashu, kha ri dzhene kha tshithu tsho thoma. Tshithu tsho thoma ndi uri o vhupfumedzanyi hu khou itelwa nnyi, vha khou pfumedzanywa kha zwifhio nahone zwi vhonala hani. Kha ri dzhene khazwo kha ṱhalutshedzo ya kale musi he ra vhala hone hafha kha Luka 4 verse 18 na 19 hu ambiwa nga zwigwada zwiṱanu. Zwino kha ṱhalutshedzo ntswa hu ambiwa nga zwigwada zwiṋa. Kha ṱhalutshedzo ya kale hu ambiwa nga vhatshinyali, vhone vha nga ri zwisiwana. Kha ṱhalutshedzo ntswa hu ambiwa nga vha si naho tshithu, nga vha si naho tshavho. Then kha ṱhalutshedzo ya kale tshithu tsha vhuvhili tshine tsha ambiwa hu ambiwa nga vhathu vho pwashekanaho mbilu. Then tsha vhuraru kha ṱhalutshedzo ya kale hu ambiwa nga mathubya, tsha vhuna hu ambiwa nga mabofu. Ndi zwine zwa vha zwo ambiwa na kha ṱhalutshedzo ntswa, mathubya na mabofu. Tshigwada tsha vhuṱanu kha ṱhalutshedzo ya kale hu ambiwa nga vhathu vho shengedzwaho, then ṱhalutshedzo ntswa ya amba nga vhathu vho kandeka vho kandeledzwaho. Zwino ndi khou ṱoḓa uri hezwi zwigwada ri zwi pfhe zwavhuḓi. Tshigwada tsho thoma ndi tshigwada tshine ra nga ri ndi tsha vhatshinyali kha ṱhalutshedzo ya kale vhatshinyali, ṱhalutshedzo ntswa ya ri vha si naho tshavho. Zwino vhone vha fanela ri fanela u zwi pfha zwavhuḓi uri hu khou ambiwa nga vhathu ḓe hafha. Vhone vha songo hangwa uri Adamu na Efa vho ambiwa sa vhathu vhe vha vha vhe fhedzi vha sa ḓivhi ṱhoni kha Genesi 2 verse 25 ndi uri vho vha vha fhedzi vha sa ḓivhi ṱhoni. Zwino vhone vha fanela u pfha ulu luambo zwavhuḓi uri musi hu tshi pfhi vho vha vha fhedzi ndi uri hu khou ambiwa upfhi vho vha vha innocent. Vho vha vho luga, vho vha vha vhakhethwa, vho vha vha vhavhuya. Ndi uri vha sa ḓivhi mafhungo manzhi, vha sa ḓivhi zwivhi, vha sa ḓivhi ṱhoni. Genesi 2 verse 25. Zwi bvelela zwavhuḓi kha Vhaefesa 4 verse 24 ine ya khou ri nahone ambarani muthu muswa we a ri a tshi vhumbwa a vha pfhi hafho we a ri a tshi vhumbwa hangei murahu ha vha u tevhedza Mudzimu a vhumbwa a hani a vhumbwa o luga e mukhethwa zwi tshi bva kha mafhungo ngoho. Kha ṱhalutshedzo ntswa upfi ni ambare muthu muswa we a tshi sikwa, ndo hangei murahu, a tshi sikwa ha vha u fanyisa Mudzimu. Zwino u fanyisa Mudzimu ou hu vhonala hani? E muvhuya vhukuma, e mukhethwa vhukuma. Zwino ndi hohu vhu innocent, ndi hohu u vha muthu a re fhedzi Ndi uri a si na mafhungo, a si na zwiṅwe zwithu nga nnḓa ha u luga, nga nnḓa ha vhuvhuya, nga nnḓa ha vhukhethwa. Ndi uri o vha a innocent. Zwino ndi khou ṱoḓa uri vhone vha pfesese vhushai hovhu he ha itiwa musi Adamu na Efa vha tshi dzhena vhuvhini. Ho ḓa vhushai, ho ḓa nḓaḓo khulu ngauri musi Adamu na Efa vha tshi dzhena vhutshinyini zwo shandukisa zwithu zwoṱhe. Bivhili i ri kha Genesi 3 verse 7 vho bonyololwa maṱo vhuvhili havho, vha ḓivha zwauri a vho ngo ambara, vha luka maṱari a muhuyu vha ḓiitela zwiambaro. Ndi uri vho thoma u zwi pfa uri a vho ngo ambara, a vha ḓo pfa holu luambo. Ndi uri hovhuḽa vhukhethwa, houḽa u luga, hezwiḽa zwivhuya zwe vha vha vho ambara zwone vha tshifanyiso tsha Mudzimu. Vhaefesa 4 hangei ra vhala hone zwi dzumbululwa zwavhuḓi uri hezwiḽa zwe vha vho ambara vho thoma u zwi vhona uri a vho ngo tsha zwi ambara, vha fanela u gidima, vha fanela u dzumbama, vha fanela u ambara zwiṅwe zwithu. Mudzimu a ya khavho. Vha zwi pfa kha Genesi 3 verse 9 a tshi ya khavho. U ngafhi? Ndi musi vho dzumbama. Vhashu ndi khou ṱoḓa uri vhone vha pfe vhupfumedzani hohu, mara vha pfe uri vhu khou ḓa kha nnyi, vhu khou ḓa kha muthu o ṱangulwaho zwe a vha a nazwo, a si tshenaho hezwo zwithu zwe a vha a nazwo, o salaho a tshi siwana. A vha pfe vhusiwana nga heyo nḓila, vha ḓo kona u pfesesa mushumo hoyu wa Yesu Kristo. Ndi tshithu tsho thoma tshine nda khou ṱoḓa uri vhone na nṋe ri ri pfuke khatsho, tsha uri vhusiwana hohu ho ḓisiwa nga tshivhi. Tshivhi tsho ita uri muthu a vhe tshisiwana, a fhambane na Mudzimu. Ndi zwine Vhaefesa ndima ya 2 ya tou zwi amba zwavhuḓi ha uri muthu o ṱangulwa lune Bivhili i mu amba sa muthu o faho ende o vhulawa nga zwivhi. A vha ḓo pfa kha Vhaefesa 2 verse 1, na inwi vhe na vha no fa zwivhini na vhutshinyini haṋu, o ni vusa. Ndi uri ro fa, ro fhambana na Mudzimu. Hu na phambano khulu zwino. Zwe ra vha ro ambara zwo bvulea, ro sala ri zwisiwana, ro sala ro ṱangulea. Vhone kha vha fare ḽeneḽo. Tsha vhuvhili, tshigwada hetshi tsha vhuvhili hu khou ambiwa nga vhathu vho pwashekanywaho mbilu. Ndi uri zwo bvela phanḓa, ndi uri vhutshinyi zwine ha ita zwone ndi u kwasha mbilu dza vhathu, ndi u kandekanya vhathu. Vha ḓivha musi mbilu dzo kwashea vhuvha havho ho kandeledzwa, ndi uri personality yavho yo kandeledzwa, vha si tshena tshirunzi, vha si tshena dignity, yo kandekanyiwa, ho kwashekanyiwa mbilu yavho. Vha sala vha tshi nga a vha tsha vha muthu, vha sala vha tshi nga thanda ya musudzungwane, pfarela u lila. Ndi uri muthu phepho, ndi muthu o kwashekanyiwaho mbilu, muthu o kandekanyiwaho. Vha ḓivha vha nga ḽa vha fura, vha nga ṱamba vha ḓola, vha nga fuka dza vhududo, vha nga tshimbila nga goloi, vha dzula havhuḓi, mara arali mbilu yavho yo kwashea, arali vho kandekanywa vha tshi zwi pfa uri a thi tsha vha muthu, ndi bambiri, ndi muthu phepho, ndi pfarela u lila, ndi tou vha thanda ya musudzungwane, vha zwi vhona miṱani, vha zwi vhona mishumoni, vha zwi vhona hafha shangoni. Arali muthu a zwi pfa uri a thi tsha vha muthu muṱani, a thi tsha vha muthu mushumoni, a thi tsha vha muthu hafha shangoni, vha ḓivha vha nga amba nae vha ri, ha mara u khou ḽa wa fura mani, hafha muṱani wau ri khou tama u ḽa wa fura. Wa ṱamba wa ḓola, wa fuka dza vhududo, wa tshimbila nga goloi, ri khou zwi vhona wo dzula zwavhuḓi. Ndi thaidzo ndi mini? Vha pfa muthu a tshi ri a thi tsha ḓivha uri ndi khou tshilela mini, ndo kwashekana, ndo vhaisala, ndo kandeledzwa, ndi uri mbilu yanga yo tshinyala, yo vhaisala, a thi tsha vha muthu, ndi pfarela u lila, ndi thanda ya musudzungwana. Hu khou ambiwa nga havho vhathu, ndi tshigwada tshine ha khou ambiwa ngatsho. Vhone vha fanela u pfesesa itshi tshigwada. Tshigwada tsha vhuraru, mathubya, tshi kha ḓi vha tshigwada tshenetshi tsha vhathu vho ṱangulwaho vha re zwisiwana, vhathu vho pwasheaho dzimbilu, vhathu vho kandeledzwaho lune vha sala vha si tshena tshithu, vha sala vha tshi tou nga thanda ya musudzungwana, pfarela u lila, muthu phepho, vha sala vha mathubya, vha sala vha zwivhotshwa, vha sala vha dziphuli, vha ḓivha vha sala vha dzhogoni, vha sala vha mbofhoni, vha tshengeloni ya zwithu zwinzhi. Musi wo ṱangulwa ngo ralo, musi vhushaka na Mudzimu ho khauwa, hu sala nyofho. Ndi uri vha ḓivha muthu wa ofha vhafu, maipfi a mufu, u a ofha maipfi a vhathu, ngauri ha tshena tshiṅwe tshithu tshi mu tikaho, u sala na nyofho fhedzi. U ofha mimuya mivhi, u ofha vhaloi, u ofha swiswi, u ofha vhusiku. Vha wana vhaṅwe vha tshi ya kha zwidzidzivhadzi vha vha phuli yazwo, ngauri nga ngomu havho vha khou shaya mulalo, dakalo na lufuno. Vha wana vha tshi ḓidzhenisa kha zwidzidzivhadzi, kha zwikambi, vha tshi xelelwa na nga miṱa yavho na nga mishumo yavho, vha tshi xelelwa nga mishumo, vha tshi xelelwa nga vhafumakadzi na nga vhana. Ṱhaṅwe muṱa u tshi khou edzisa u thusa uri hezwi zwe muthu a ḓidzhenisa khazwo a bve khazwo, vha wana zwi tshi khou konḓa, u tshi khou fhela dzitshelede nnzhi dza rehab. Ndi haya mathubya, ndi hezwi zwivhotshwa, ndi heyi dzhogo, ndi hovhu vhupuli vhune Yesu Kristo a khou ri ndo ḓa uri ndi pfumedzane muthu na Mudzimu. Tsha u fhedzisela vha hashu ndi mabofu, ndi vhathu vhane vha khou ri ri a vhona fhedzi vha sa vhoni. Ndi vhathu vhane ngoho vha khou fhambana nayo. Musi ngoho i tshi khou ḓa thungo holu, vhone vha ya thungo holuya. Mara vha ḓi pfa vha tshi vhona. Zwo ambiwa zwavhuḓi kha Yohane, o zwi rikhoda zwavhuḓi Yohane, kha Yohane 9 verse 39 u swika 41. Yesu a ri, Nṋe tshe nda ḓela shangoni ḽino ndi u haṱula uri vha sa vhoniho vha vhone, vha vhonaho vha vhe mabofu. A tshi ralo vhaṅwe vha Vhafarisei vhe vha vha vhe nae vha zwi pfa vha ri, Nṋa riṋe ri mabofu kani? Yohane 9 verse 41. Yesu a amba navho a ri, Ngavhe ni mabofu ndi misi ni si na zwivhi. Hone zwino ni ri, Ri a vhona, ndi zwine zwivhi zwaṋu zwa ḓo dzula zwi hone ngazwo. Vha ḓivha Yesu u khou amba a tshi khou dzumbulula uri tshivhi tshi ita mini nga ngomu, nga nnḓa ha uri tshi a ṱangula tsha bvisa vhukhethwa hoṱhe, tsha fhambanya muthu na Mudzimu, tshi dovha tsha mu kwashekanya, kwashea mbilu. ya sala i si tshena tshithu, muthu a sala a tshi nga gwangwangwa. Zwo ralo muthu a lingedza u ḓi ambadza ngauri u khou shavha nyofho dzine a vha nadzo, u khou sha u a zwi pfha uri u empty, u a ofha lufu, u a ofha mimuya, vhaloi na zwoṱhe. U a lingedza u ya kha zwidzidzivhadzi, u a lingedza u ḓidzhenisa kha zwikambi, u a lingedza tshiṅwe tshifhinga u ḓidzhenisa kha mushumo, u ṱoḓa dzitshelede, u wana zwithu zwa ḽino shango, a ḓihangwise swiswi ḽine a vha khaḽo, u sa vha hawe na tshithu nga ngomu. A lingedza u ḓitakadza, a lingedza u ḓitshimbidza nga goloi, a lingedza u ḓidzudza havhuḓi. Fhedzi mbilu arali yo kwashea yo kwashea vha hashu. Ende muthu u ḓo vha a khou ri ndi a vhona fhedzi a tshi zwi ḓivha nga ngomu hawe uri a thi khou vhona, a thi khou vhona uri ndi khou ya gai, a thi khou vhona meaning ya vhutshilo. Ndi hu na swiswi. Ndi zwone ndo lingedza uri ndi ite hezwi na hezwi. Ndo lingedza u dzumbama nga tshelede, ndo lingedza u dzumbama nga material, mara a thi tsha vhona meaning ya vhutshilo. Vha wana hezwi zwithu zwi a ṱanzielwa nga nḓila nnzhi. Hu na vhathu vhone vhone vha ri hai hai wo swikelela, muthu a ri hai a thi na tshithu ndo kwashea. Vhaṅwe vha to zwi amba vha ri no ndi khou nyaga u litsha zwithu zwinzhi a thi tsha vhona meaning wa kereke, a thi tsha vhona meaning wa mudzimu, a thi tsha vhona meaning wa bivhili, ndi khou nyanga u ḓi dzhenisa kha zwiṅwe zwithu. Vha wana muthu a tshi ḓi dzhenisa kha zwiṅwe zwithu, zwoṱhe zwi vha zwi khou ṱanziela uri ngoho khei. Mara muthu u khou bva nga hedzi a tshi vhona unga a nga kona u dzumbama Mudzimu. Zwo itiwa nga Adamu hangei murahu, o dzumbama a tshi khou shavha Mudzimu. Mudzimu a ri, Adamu u ngafhi? Genesi 3 verse 9. Adamu u ngafhi? Efa u ngafhi? Zwino muthu u a ḓi ita unga nṋe zwithu zwanga zwi khou ita. mara a vha a khou ḓipofudza. Zwino ndi zwigwada hezwi vhashu nga u angaredza zwine Yesu Kristo a khou ri ndo ḓa ndo ḓela zwone. Zwi khwaṱhisa pfunzo ya uri kha Vharoma 3 verse 23 vho tshinya vhoṱhe, vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha Mudzimu. Heḽi ipfi ḽo ṱahela vha hashu ndi ḽipfi ndi ipfi ḽine ḽa vha ḽo shumisiwa hu tshi khou ambiwa fhedzi uri vho misa mark ha martia u misa target ndi uri musevhe a wo ngo swika. Hu na thagete ine muthu a fanela u swika khayo. Vha zwi pfa Yesu Kristo a tshi amba na vhafunziwa vhawe kha Mateo 5 verse 48, ivhani vhavhuya vho fhelelaho, vho gumaho. Ndi hafho hune ra fanela u swika hone. Tshivhi tshi a sumbedza uri ro ṱahedza, ro ṱahela, a ri khou swika. Ndi nḓila ya u ṱalutshedza tshivhi. Tshivhi tshi nga heyo nḓila. Iṅwe nḓila ya u ṱalutshedza tshivhi, ndi khou nyaga uri ri pfesese uri hohu u dzhena vhusiwanani, u dzhena kha vhupofu hohu, u pwyashekanywa nga heyi nḓila, u vha mathubwa nga heyi nḓila, ndi ngauri tshivhi tsho ri swikisa kha tshiimo tshine a ri koni u swikelela hune Mudzimu a khou funa hone, ha martia, ri a ṱahedza. Mara iṅwe nḓila ya u ṱalutshedza tshivhi, para basis, ndi uri u pfukha mukano. Hu na ḽaini yo vhewaho, Vhahevheri 2 verse 2, hu na ḽaini yo vhewaho rine ra i pfukha. Hezwi heḽi ipfi ḽine ḽa ri u transpassa, u crossa ḽaini, Parabasis, ri a pfukha milayo ya Muṋe washu, zwo ambiwa Bivhilini fhethu hunzhi. Tsha vhuraru tshine tsha dzumbulula vhutshinyi vhune ra vhu ita, anomia, anomia, lawlessness, u vunḓa milayo. Ndi uri u tou thutha zwe Mudzimu a zwi vhea, wa zwi ita, wa vunḓa mulayo nga kuhumbulele, kuambele na kutshilele. 2 Thessalonians 2 verse 2. Zwi khagala vha hashu uri vhathu vha vunḓa mulayo nahone vha zwi ita vha dovha vha funa na u zwi dzumba. Tshithu tsha vhuna paratoma ndi uri ndi u redza, ndi u suvhela vhutshinyini, ndi u dzhena vhutshinyini. Kha Vhagalata 6 verse 1 zwi a vha khagala. Zwino hezwi zwithu zwoṱhe, u ṱahedza hohu, u sa swikela mulayo, u pfukha mukano, pfukha mutalo, u vunḓa mulayo wa Mudzimu, u thutha na vhuṱala u tshi zwi ita, u redza, u wela vhutshinyini, zwoṱhe zwi ita mulandu. Ndi ipfi ḽa vhuṱanu, ofeilema, u ita mulandu muhulu. Zwino ndi hoyu mulandu muhulu une wa khou tea u pfumedzanywa, ri khou tea u pfumedzanywa na Mudzimu ngauri ro ita hoyo mulandu muhulwane. Ri sala ri zwisiwana, ro pwashekanya mbilu, ri mathubya, ri tshi langiwa nga zwithu na zwezwi zwine ra ri mara ndi zwiṱuku hezwi, tshelede ya sa fanela u ri langa, thundu dza shango dza sa fanela u ri langa, ri a vha phuli dzazwo, fola ḽa fola, zwidzidzivhadzi. Zwikambi, vha wana zwi tshi langa muthu a vha si tsha kona tshithu, a pofula, a dzhena kha zwithu, a sia zwithu zwavhuḓi zwine zwa vha zwavhuḓi tshifhinga tshoṱhe. Zwino ndi zwithu zwine ra fanela u zwi sedza, ndi zwithu zwa ndeme, ri fanela u zwi sedza, ri fanela u lwa nazwo. Vhashu ro vha ri tshi tea ha u ya kha tshipiḓa tsha vhuvhili tsha u fhindula mbudziso ya vhuvhili. U pfesesa vhungoho, vhuṱungu, tshivhangi hetshi tshine tsha vhanga na zwi ḓa nga murahu. U zwi pfesesa nga nḓila ine Mudzimu a zwi pfa ngayo. Ngauri tshiṅwe tshifhinga vhahashu ri a wela kha khombo ya u pfa unga hezwi zwithu a zwiho, a zwi vhonali. Ri a wela kha heyo khombo. Ri a wela kha khombo ya u pfa unga a zwi khou itea, a zwi khou vhonala. Zwino mbudziso ndi ya uri Mudzimu u zwi vhona hani? U zwi pfa hani? Nyimelo heyi u i vhona hani? Ri ḓo kona-ha u pfesesa vhupfumedzani zwavhuḓi. Kha vha ḓo pfa musi ri tshi vhala Eksoda. Eksoda 22 ndi musi mulayo wa Mudzimu wo no ṋekedzwa, musi u tshi khou ṱalutshedziwa, hu tshi khou ṱalutshedziwa uri zwino hoyo mulayo wa Mudzimu vhathu vha fanela u pfa hani. Heiḽa phurogireme ye Mudzimu a thoma ngayo a tshi ya ha Adamu a tshi amba nae, vhashu a tshi ri u ngafhi Adamu u ngafhi, vhone vha fanela u i pfa nga nḓila ya uri a si phurogireme yo litshiwaho, ndi phurogireme yo bveliwaho phanḓa nayo, yo bvela phanḓa heyo phurogireme. Pulane dza Mudzimu dza u tshidza muthu dzo bvela phanḓa. Vha zwi vhona musi Yehova a tshi itela muthu Adamu na musadzi wawe nguvho ya marevho a vha ambadza, kha Genesi 3 verse 21 vha yo zwi sedza. Mudzimu u ambadza Adamu na musadzi wawe nguvho dza marevho. Ndi pulane ya Mudzimu. A tshi khou funa u fukedza, u vha sumbedza uri ene u khou funa u fukedza vhutshinyi havho. U khou funa vha tshi zwi ḓivha. O dovha a tou vha funza vhahashu kha Genesi 3 verse 15. Ndi uri Adamu na Efa vho wana ewangeli heyi ine riṋe ra i wana ya uri hu na mutshidzi, hu na mupfumedzanyi. Vho i wana nga Mudzimu ene muṋe, Genesi 3 verse 15. Ene hafho kha 15 hu pfi ine ya ḓo pwasha ṱhoho. Ri khou amba nga Genesi. 3 verse 15. A vha ri ndi vhale u bva afho kha 3. Nahone ndi vhea vhuswina vhukati ha iwe na musadzi, vhukati ha mbeu yau na mbeu yawe. Mbeu yawe i ḓo u pwasha ṱhoho, iwe wa i luma tshirethe. Pulani heyi yo ḓivhiwa nga Adamu na Efa zwa uri hu ḓo vha na mbeu. Hu tshi khou ambiwa Yesu Kristo, a hu khou ambiwa nga dzimbeu hafha, hu khou ambiwa nga mbeu Cain nthihi. I ḓo pwasha ṱhoho ya muvhi, ya tshivhi, ya lufu. Ndi dzone enemies, ndi one maswina a vhathu, maswina a Mudzimu. Tshivhi, lufu na muvhi. Mbeu heyi i ḓo pwasha ṱhoho. Iwe wa i luma tshirethe, hu tshi khou ambiwa muvhi na hezwi zwiṅwe zwithu zwoṱhe. Ndi uri muvhi, tshivhi na lufu lu ḓo luma heyi mbeu tshirethe. Zwo vhonala thandani ya tshifhambano, zwo vhonala Yesu a tshi ḓa, a tshi seṅwa, a tshi goḓwa, a tshi rwiwa, a tshi isiwa thandani ya tshifhambano, a tshi nembelela, o fa. Ho vhonala na ngoho u lumiwa hawe tshirethe. Tshivhi, lufu na muvhi zwa vhonala zwi tshi tou nga zwo kunda. Mara Yesu Kristo a vusiwa vhafuni, a vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru, a vha o kwashekanya ṱhoho ya tshivhi, maanḓa a tshivhi, maanḓa a lufu, maanḓa a muvhi a vha o pwashekanyiwa. Ha vha na gundo ḽihulwane ḽa mbeu heyi. Zwino mafhungo hayo Adamu na Efa vho a ḓivha u bva mathomoni azwo. Zwino ndi vhupfumedzani hovhu vhune nṋe na vhone ra fanela u vhu pfesesa. Mara zwino vhathu vha funa u tou dededziwa vha tshi ya khazwo. Adamu o itelwa nguvho ine a fanela u i fuka. Zwi, vha fanela u tou ḓiwa navho nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Ndi phurogireme ya Mudzimu ine ya ḓo itea. Mara Adamu na Efa vha fanela u i pfa nga nḓila yeneyi ya uri kha uvhu vhududo Mudzimu u vhonala a tsini, a navho, a tshi khou vha farisa. Mara o amba nga mbeu, mara u vha fha nguvho ine vha fanela u i fuka. Ndi vhupfumedzani hohu. Mudzimu u khou ḓa navho. Hezwi zwino zwi vhonala zwavhuḓi musi ri tshi vho ya kha Vhaisiraele. Nda ndi tshi nga amba zwiṅwe zwithu zwinzhi nga ha Noaxe, nga ha Abrahamu, mara vha ri ndi pfukhele kha Mulayo wa Mushe, zwifhingani zwa Mulayo wa Mushe. Zwi vhonala hafha musi Mudzimu a tshi ita mulanga na Vhaisiraele. Kha Eksoda 31 verse 12, 13 u swika ngei kha 17. Hu ambiwa nga mulanga. Mulanga hoyu u na luswayo, u na tshiga, u na murunzi. Mulanga we Mudzimu a u vhofha hangei Sinai, thavhani ya Sinai, u sumbedza nga mulayo. Mulayo hoyu u khou shuma sa tshiga, sa luswayo, sa murunzi u ri sumbedzaho heiḽa mbeu ye ya ambiwa u bva murahu kha Adamu na Efa. Vho vhudziwa nga mbeu ine ya ḓo ḓa. Vhone vha fhiwa nguvho ya mareo vha i fuka. Zwino Vhaisiraele vha khou fhiwa mulayo une wa fanela u vha dededza, wa vha sumbedza hovhu vhupfumedzani vhune ha ḓo ḓa. U tshidzwa hohu nga Mudzimu. Vhashu ndi zwine mulayo ra fanela u pfisa zwone. Zwihulwane mulayo une wa amba nga dzisavhatha, ndi khou ṱoḓa u swika hafho. Ndi murunzi, ndi zwiga, ndi tswayo dza u ri livhisa kha Kristo. Dzi sumbedza zwithu zwiraru. Ndi uri arali vhone vha tshi vhala mulayo tshifhinga tshoṱhe, vha sumbedziwa vhuvha havho, Ri sumbedziwa zwine ra vha zwone, uri ro tshinyala, ro ṱahela vhure na Mudzimu. A ri khou kona u swika kha tshikalo tshe a tshi vhea. Ri khou pfukekanya mikano, ndi zwine mulayo wa ri sumbedza zwone. Ri khou vunḓa mulayo wa Mudzimu, ri khou thutha na vhuṱala. Ri khou redza, ri khou u wela vhutshinyini. Mulayo u ri thusa zwenezwo, ndi uri wo vheiwa uri u ri sumbedze tshiimo tshine ra vha khatsho. Ende ro ḓihovhela milandu and ro ṱahela vhurena hohu ha Mudzimu, ro fanelwa nga thuba ya Mudzimu. Ndi zwone zwine mulayo wa ri sumbedza zwone. Mara u tshi ri sumbedza zwenezwo, u dovha hafhu wa ri sumbedza ane a ḓo kona u zwi ita, ane a ḓo kona u ri farisa. Zwino vhashu ndi khou ṱoḓa uri nṋe na vhone ri zwi pfe na nga heyo nḓila uri mulayo wo ḓa mara u khou ḓa sa une wa fanela u ri sumbedza tshiimo tshashu, hezwiḽa zwigwada zwiṱanu hezwiḽa zwe ra amba ngazwo, ndi zwigwada zwine tshiṅwe na tshiṅwe na tshiṅwe vhone vha a kona u ḓivhona vha tshi wela khatsho nga ndavha ya vhutshinyi. Roṱhe ri a kona u kwatamisa zwifhaṱuwo zwashu musi ri tshi sedza mulayo wa Mudzimu, ri tshi sedza zwine wa amba zwone. U tshi, u tshi ri sumbedza u ṱahela hashu, u pfukha hashu, u vunḓekanya milayo ya Mudzimu, u wela vhutshinyini. Zwoṱhe hezwo zwi ri sumbedza mulandu muhulu. Mara zwino zwi ri ḓisa kha ḽeḽi fhungo ḽa u fhedzisela vha hashu ḽa uri zwino ho rali thandululo ya Mudzimu ndi ifhio kha haya mafhungo. Arali ri khou zwi pfa uri Mudzimu ndi ene o thomaho na vhupfumedzani, o zwi thoma ngei kha Adamu na Efa. O vha ḓivhadza mafhungo maḓifha u bva haningei murahu. Timetable o ḓi vha a tshi a nayo Mudzimu. Adamu u a i ḓivha, o fa a tshi i ḓivha, na Efa. O ḓivha uri Mudzimu hu na zwine a khou ita. Ndi zwone ene o fhiwa zwiambaro, vho fhiwa zwiambaro. Vha khavara, vha fuka. Mara vha fuka vha na fulufhelo ḽa uri hu khou ḓa ane a ḓo vha farisa. Vhaisiraele tshifhinga tshoṱhe vho tshila vha na mulayo une wa vha humbudza tshiimo tshavho, vha vha humbudza vhupfumedzani. Vho tshila vha tshi vhulaya zwipuka, ri vha fanela u vhulaya mbohwana, tshifhe u fanela u i vhulaya a tshi itela muṱa wawe na ene muṋe ṅwaha muṅwe na muṅwe. Ha vha na mbokoṱo khedzi mbili, iṅwe i fanela u vhulawa zwivhi zwa lushaka zwo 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 rabelelwa zwo isiwa kha iḽa mbokoṱo ho vhewa zwanḓa uri zwivhi zwa shango zwa vhathu Zwi fe na heiḽa mbokoṱo. Ndi Leventika 16, vha i vhale, na Leventika 25, u bva kha 8 u swika kha 55, vha zwi vhale, vha ḓo zwi pfa hu tshi khou ambiwa nga ha mafhungo. Ndo no amba nga hezwi zwithu kha pfunzo dzo fhelaho, thi khou nyanga u dovholola. Mara zwino, Hezwo zwithu zwa zwi tshi itea ṅwaha muṅwe na muṅwe, ṅwaha muṅwe na muṅwe zwi fanela u itiwa ngo ralo. Zwi vha zwi khou vha humbudza tshifhinga tshoṱhe. Ndi zwine milayo heyi ya dzi savhatha ya vha zwone, yo itelwa zwone uri i vhe zwiga, i vhe dzitswayo, i vhe mirunzi ya u ri sumbedza uri hu khou ḓa ane a ḓo farisa. Zwino heyo program yo ambiwa na nga vha porofita. Vhone arali vha tshi nga sedza vha tshi nga vha na tshifhinga vha sedze hangei kha Yesaya 61 verse 1 na 2, vha sedze na kha Yesaya 58 verse 6 na 7, vha ye na kha Zakaria 7, vha ye kha 9 na 10. Vha ḓo vhona zwe ra vha ri tshi khou amba ngazwo vhege yo fhelaho uri Mudzimu zwine a khou ṱoḓa ndi uri ri kone u ḓivha phurogireme yawe ende milayo heyi ya dzi savhatha hu nga vha mulayo wa savhatha vhege iṅwe na iṅwe. Ḓuvha ḽa 52 vhege iṅwe na iṅwe hu nga vha ṅwaha wa Sabatha, 7th year. Ndi ri hu vhaliwa miṅwaha ya 6, ṅwaha wa 7 u pfi sabbatical. Ndi ṅwaha une arali vhathu vha vha vho vhofhiwa, vha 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 na milandu, vha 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 zwisiwana, vha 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 dziphuli, vha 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 sa koni tshithu, vha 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 vhathu vha vha bvannḓa vha tshi dzhena nga ngomu shangoni. Ndi ri tsumbadwadze hedzi dza vhutshinyi ha nga ngomu dzi vhonala nga nnḓa. Zwino phurogireme ya Mudzimu ndi ya uri vhathu vha kone u thusalea. Zwino vha zwi pfa zwavhuḓi, kha vha ḓo pfa u sumbedza uri heyi phurogireme ndi phurogireme ya ndeme vha hashu. Vha zwi pfa afho kha Exoda. Ndi khou ṱoḓa u vhala Exoda na vhone. Haya mafhungo vha nga vhala kha Deuteronomio 15 u bva kha 1 u swika kha 18. Haya mafhungo vha nga dovha hafhu vha vhala kha Leventika 25 8 u swika 55. Mara ndi khou a vhala hafha kha Exoda nga ndavha ya tshifhinga, ra ri tshi nga dzhena kha mafhungo haya nga nḓila dzo fhambananaho ri tshi khou sedza zwipiḓa zwo fhambananaho. Mara zwino kha vha ri ndi ye kha Exoda ndi summarize zwithu zwine zwo ambiwa hangei huṅwe na kha zwiṅwe zwipiḓa, u sumbedza vhungoho huvhu, u sumbedza uri Mudzimu u kha program, ende heyo program Yesu Kristo o ḓa he a i hwala, ngauri muthu ha ngo kona u i ita. Exoda 22 u bva afho kha 20. Mutsinda ni songo muḽa, ni songo mu ṱhupha, ngauri na inwi no vha ni vhatsinda shangoni ḽa Egipita. Tshilikadzi na tsiwana ni songo vha ṱungufhadza. Zwino a vha ri ndi vha sumbedze uri hezwi zwithu ndi zwa ndeme hani. U khou amba nga dziṅwe dza tsumbadwadze, ndi zwiṅwe zwa zwigwada zwo vhaisalaho, ende tsho vhaisaho ndi vhutshinyi. Vhu a ita uri hu vhe na vhatsinda, vhutshinyi vhu a ita uri hu vhe na dzi decision dzine dza dzhiwa nga muthu ene muṋe a ḓivhangela vhusiwana. Hu a vha na dzi decision dzine dza dzhiwa nga zwigwada, nga shango, shango ḽiṅwe ḽi tshi vutshela ḽiṅwe shango, luṅwe lushaka lu tshi vutshela luṅwe lushaka. Vha wana vhathu vha tshi khou lwa, vha vhudzisa uri vha khou lwela mini, hu khou lweliwa zwiko zwa ikonomi, zwiko zwa muṅwe. Vha wana ḽiṅwe shango ḽi tshi dzhena ḽa yo dzhia oil ya vhaṅwe, ya yo dzhia zwithu zwa vhaṅwe shangoni ḽavho. Hezwi ri tshi guda nga polotiki, hu khou gudiwa nga vhutshinyi vhune shango ḽa itela ḽiṅwe, ḽa vutshela ḽiṅwe shango, ḽa vha dzhiela zwine vha vha nazwo, ḽa funa u vha vhusa. Ndi yone history ine ra i guda, ndi yone polotiki ine ya gudiwa. Zwa vhanga dziṱhunḓu, zwa vhanga uri hu vhe na vhatsinda, hu vhe na dzi refugees hoṱhe hoṱhe. Zwino Mudzimu u khou ri hevho vhathu ni songo vha ḽa, ni songo vha ṱhupha. Ndi kha phurogireme ya u vhuyedzedza vhushaka hovhu ho vhangiwaho nga tshivhi. Ngauri na vheinwi no vha ni vhatsinda hangei Egipita, ni tshi amba nga milayo tshifhinga tshoṱhe. Ni humbudziwa hezwo zwithu uri Mudzimu o tou ni tshidza, o tou ni farisa kha vhupuli. A hu na uri Sunday iṅwe na iṅwe ri sa ambe nga vhupuli he ra vha ri khaho, ha tshivhi, ha muvhi, ha nyofho dza lufu. Ro bvisiwa khaho. Ri fanela u vha kha phurogireme yo bvisa vho vhaṅwe. Dzitshilikadzi, dzitsiwana, ni songo dzi ṱungufhadza. Ndi zwigwada zwenezwi zwine zwa khou ambiwa ngazwo. Bivhili i na nḓila yo u vhuyedzedza uvho vhushaka, ende zwi ambiwa ngei kha Deuteronomio 15, 1 u swika 8, Leventika 8, Leventika 25, 8 u swika 55. A thi na tshifhinga, fhedzi vhone vha sedza pfunzo dza murahu vha ḓo zwi wana. Tshilikadzi na tsiwana ni songo dzi ṱungufhadza. Na havha vhathu vhoṱhe, zwigwada zwoṱhe zwe ra amba ngazwo, ni songo zwi ṱungufhadza. Zwino ndi khou nyaga uri vhone vha vhone 22 na 23. Arali na vhuya na vha ṱungufhadza, vha lila, vha ndilela, nga ngoho ndi ḓo pfa zwililo zwavho. Zwino hezwi zwigwada zwe ra amba ngazwo hangei murahu, arali zwa wanala uri vhone vha khou vha kandekanya, vha khou vha ṱhupha, vha khou vha shengedza, zwo no ambiwa kha nga nḓila nnzhi dzo fhambananaho, vha nga ya kha Deuteronomio 15, vha nga ya kha Leventika 25 hanefhaḽa nda amba, arali vhone vha ṱhupha vha sa vulele mbilu na zwanḓa vhathu vha shayaho, vhathu vho pwashekanyaho mbilu, vhathu vhane vha vha zwivhotshwa, vhathu vhane vha vha dzhogoni, vhane vha vha mbofhoni, vhane vha vha vhupulini, vho pofulaho. Arali vha vha ṱungufhadza, vha lila, ndi uri muthu khoyu o ḓa kha vhone, a lila, a lilela Mudzimu, nga ngoho ndi ḓo pfa zwililo zwavho. Verse 23, Ndi ḓo ni sinyutshela nda ni vhulahisa nga pfumo, vhasadzi vhaṋu vha ḓo vha dzitshilikadzi, vhana vhaṋu vha ḓo vha zwisiwana. Ndi khou nyanga u tou sumbedza uri how serious this is. Vhashu ri khou bvela phanḓa na pfunzo hedzi, ri khou bvela phanḓa na u amba nga Luka 4 18 u swika 19 uri Yesu Kristo o dzhia heyi program ine ya ambiwa zwavhuḓi nga milayo ya Savhatha, hu nga vha ḓuvha ḽa Savhatha, hu nga vha ṅwaha wa Savhatha, hu nga vha nga Jubilee ṅwaha wa vhu 50 hune ha fanela u vhofhololiwa vhathu vho pwasheaho dzimbilu, vhathu vhane vha vha mathubwa, mabofu, hune ha fanela u vha na nḓila ine havho vhathu vha nga pfumedzanywa, vha nga maanḓafhadziwa. Hezwi zwithu zwi ambiwa hafho kha hezwo zwipiḓa. Zwino heyo phurogireme Yesu Kristo o i dzhia ya ambiwa kha Yesaya 61, 1 u swika 2. I a ambiwa kha Yesaya 58 uri musi ni tshi ḓidzima ni zwi itise hani, ni londe havho vhathu vhane nda khou ri ni vha londe. Ni songo ḓidzima for fun. We are in serious business. Hu na issue ya u pfumedzanya vhathu. Muthu a songo ḓidzima a vha khou sokou ḓidzima just for nothing. U fanela u ḓidzima a dzhena kha phurogireme ya Mudzimu ya u londa zwisiwana, ya u farisa vhathu vho pwashekanaho mbilu, ya u farisa mathubwa, ya u ḓisa ipfi ḽa Mudzimu kha mabofu, vhathu vho pofudzwaho nga zwivhi. Ni dzhene kha heyo phurogireme. A vha ye kha Yesaya 58, 6 na 7, vha ye kha Zakaria 7, 9 na 10, vha ye kha Leventika 25, 8 u swika 55, vha ye kha Deuteronomio 15, 1 u swika 18. Vha vhone heyo phurogireme ye Yesu Kristo a i dzhia a ri ndi yanga, ndi yone ine ya vha manifesto wanga, ndi zwone zwine nṋe nda ḓo ita zwone. Ende ndi khou ṱoḓa u vha ramba vhahashu uri mushumo hoyu wa vhupfumedzani ndi mushumo une ra fanela u pfesesa zwavhuḓi, uri ri pfese vhathu vho pfumedzanywaho vhane vha khou pfumedzana. Ri ḓo pfesesa na tshiimo tshashu khazwo, na mbidzo yashu khazwo. Arali riṋe o ri itela hetshi tshilidzi, ra ri tshi fanela uri heyi phurogireme ya Yesu ndi yone phurogireme yashu, na musi ndi tshi khou ḓidzima, na musi ndi tshi khou pika, ndi yone phurogireme ine nda fanela u pika yone, ngauri ndi yone phurogireme ya Mudzimu, ndi yone ine Adamu a i ḓivha na Eva, ndi yone ine Vhaisraele vha vha vho vhudzwa yone uri vha i ite, ya tshi vha fhambanya-ha na dziṅwe tshaka. Ende ndi zwone zwine zwa ri fhambanya na vhaṅwe vhathu arali ra tevhela heyi phurogireme ya Yesu. Vhashu, vhukati hanefha ri ḓo ḓi bvela phanḓa na u amba nga Luka 4, 18 na 19. Ngavhe Mudzimu a tshi ri farisa. Amen. Kha ri ḓilugisele. U ita thabelo nga u imba luimbo lwa 165, 1, 2 na 3. Maṱo anga nga lilale a lindele u vhonale u tshidzwa hanga hu bvaho ha ene a zwi vhonaho u hone a u tshidzaho Yehova o u vhumbaho wa maanḓa na wa tshilidzi u ḓo u lwela litshi ngavhe nawe u londiwe usiku kule usiwe ha u laṱedzi u ḓo vha phangami na kha magovha. Kha ri rabele nga thabelo ye Murena a ri gudisa u rabela Mudzimu ngayo. Khotsi ashu wa ṱaḓulu, dzina ḽau ḽi khethwe, muvhuso wau u ḓe, zwine wa funa nga zwi itwe fhano fhasi vhunga zwi tshi itwa ngei ṱaḓulu. Vha ri fhe ṋamusi vhuswa hashu ho linganaho, vha ri hangwele milandu yashu, vhunga na nṋe ri tshi hangwela vha re na mulandu kha riṋe. Vha si ri ise mulingoni, hone vha ri phuluse vhuvhini, nga u vha muvhuso ndi wau, na maanḓa, na vhurena, nga hu sa fheliho. Amen. Vhashu, kha ri bvele phanḓa na u imba lwono luimbo, ri imbe 4, 5, 6 na 7 ri tshi khou ḓilugisela u ṱanganedza mashudu a Muṋe washu. Mulinda Isiraele, mu ḓivhe u fulufhele, mulisa a sa dzuliho, wo lala ha nga laliho, ndi ene a u londaho, murunzi u rotholaho, ḓuvha na ṅwedzi zwilani, swiswi ḽi ḓo u itani, kha zwoṱhe zwi u ḓelaho, ndi ene a u lwelaho, thavhani na kha migodi, u ḓo u linda zwavhuḓi, muyani u fhaṱutshedze, uvhuyani u endedze, dzinḓila nadzo vhifhaho, u nae dzi ḓo nakaho. Vhashu, kha ri ṱanganedze mashudu ane a bva ha Muṋe washu. Yehova Mudzimu a vha shudufhadze, a vha linde, a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tshotsha, a vha khathutshele mbilu. Tshifhaṱuwo tshawe a tshi livhanye navho, a vha ṋee mulalo. Vhafunwa nga Muṋe washu Yesu Kristo, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo, lufuno lwa Mudzimu Khotsi, kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa. Mbiluni dzashu, vhutshiloni hashu, u bva zwino swika nga hu sa fheliho. Amen. Vhashu ndo ndi khou funa u vha humbudza uri hu ḓo vha na tshumelo ya Ḽavhuraru ḽa Ḽavhuraru Ḽavhuraru ḽeneḽi ḽi ḓaho kha vha vhe vha hone, kha vha tielele hu ḓo ḓivha na nḓivhadzo vha ḓo ḓivhadziwa. Vhashu na lufu lwa Thingahangwi Nengwe Khulu vhone vho lu pfa, kha ri bvele phanḓa na u tikedza na u farisa vha ha Nengwe Khulu uri na ngoho vha kone u vhulunga zwavhuḓi mufunwa wavho. Mudzimu a ri farise, Mudzimu a vhe navho. Amen.